na imbaga bigatayamin kakabsat. Adata yung may katlo a Domingo, ti kanaywa na ti Tiem. Hintay mandanggayan nga agyaman ti Mr. and Mrs. Melody Coloma and family, ni Jose Lucrecia Barbado, Trinidad Monar and family, Mr. and Mrs. Erlindo Villaga Jr., agyaman ni Jake Baron ti pinagkasangay na, ni Christian Jake and Arlene Nisperos and family, Ernesto Padilla and family, ni Stella Haliorina and family, ni Mr. and Mrs. William Wasan and family, Albert Raras and family, ni John Agustin Wasan, ni Mr. and Mrs. Kenrick Baron, ni Rex Alcantara Kenti Pamiliana, Maria Rhea Teres Lasaga, kasta pengentay karkaragan ti Carawada Pedro Habok Sr., Maria Clara, Alfredo Lasaga Sr., ni Dominador Silapan, Pedro Ken Pablo, Rufino Serbanya, Magdalena Ken Armando, Eleuteria J. Lorena, Nio Ito, Mayra Trinidad Jacinto Nestor, Miguel Mirna, Jopre Isabel Ken Jose. Intayong pasambahin tiyapo, sarap wentay tikan kanta tayo, isagutay ti puspuso kararwaken isip tayo, tapno may kari tayo, agdayaw ti Apo. La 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 isagutay ti puspuso kararwaken isip tayo, tapno may kari tayo, nagdayaw ti Apo. Intayon pasangbayen ti Apo, sarabwen tay ti kankanta tayo, isang tay ayat tayo, kakabsat
kakabsat ken padatao, tapno may karitayo, nagdayaw tiyapo. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo at dakuma kada kayo. Kakabsat, ti Diyos managparabor, nang runan og kamang tayo kenkwana, agtalit tayo kenkwana. Si uuray, agsubli tayo kenkwana, itinauned apamati. Agkamatalit tayo, ti kinaman nagparabor, ken kinaman nagayat ti Diyos. Tapno may karitay ang makiranod, iti dahito na santon ay misteryo, bigbigan tayo pa'y dagiti basbasol tayo. Dagiti gundaway ang nagkurang ditalik tayo, iti Diyos tayo. Dagiti gundaway nga imikay tayo kenkwana. Pagbabawyan tayo dagitoy, tamamati tayo. Ti Diyos manangaasi ken managayat. Iti napakumbabaan nakem kuna tayo, agkonpisarak iti Diyos aman nakabalin amin, ken kada kayo met kakabsat, tasya nakabasulak, iti panunot sa aramid ken liway ko. Basul ko, basul ko, basul ko unay, iso ngagpakpakaasyak ken Santa Maria, ngagnanayon na Birhen, kadagiti amin nga angheles ken sa santos, ken kada kayo met kakabsat, tay kaasidak kuma, iti Apo tayo a Diyos. Kaasyan na tayo kuma ti man nakabalin a Diyos, kat kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biyag nga agnanayon. Amen. Apo mga sikat, Apo mga sikat, Ako mga sigaw, mga sigaw. Kristo mga sigaw, Kristo mga sigaw. Kristo mga sigaw, mga sigaw. Ako mga sigaw, Apo mga sikat, Ako mga sigaw, mga sigaw. When ako mga sigaw, Gloria iti Diyos, iti karawan. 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 Ito'y nagkakapiyang kadagiti at tawa na imbag ipan anak na kindat, ibunan na daka, itandog na napagrupakan na kadaydayaw daka. Agiyaman kang kinka, kaputi na indakla na dayan mo. Diyos na ilagitan namin, Diyos sa mga nakabalin namin,
ket sikamu Yesu Kristo, bugtong nganan, Diyos na Apo Kordero ti Diyos, ken anak ti Ama. Gloria iti Diyos, iti katawan. Gloria iti Diyos, iti katawan. Sika mangika, kadagiti basbasul ti lubong, kasasyan na kami. Kasasyan na kami. Sika mangika, kadagiti basbasul ti lubong, awatem kadaytoy ararami, ket sika situtugapi, makanang ti Ama. Kasyan na kami, kasyan na kami. Gloria iti Diyos, iti katawan. Gloria iti Diyos, iti katawan. Yan tangay siksika, o Heso Kristo, tinasantuan. Siksika, o Apo, siksika ti katuan, iti timpuyog ti Espiritu Santo. Ken iti gloria iti Diyos Ama. Amen. Gloria iti Diyos, iti katawan. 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 Kumararag tayo. O Diyos, babaen ta grasyam, pinagbalin na kami nga anak mo, tapno agbyag kami iti sidong tiranyag ni Kristo. Ilisin na kam ka diti amin ariro, ket aramidam nga agtaeng kami iti sidong tipodno, gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, iso magipagbiag ken magipagarikan ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos nga agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ti maibasa na daw ti libro ti kinasirib. Saan a pinarswa ti Diyos ti patay, ket saan nga agragsak numatay, dagiti si bibiyag a parswa. Inaramid na ti amin, tapno agtuloy da nga agdaket na sayaat, ken naimbag ti tunggal maysa a pinarswa na. Awan, ti makapatay a sabidong kadakwada, saan nga agturay ni patay iti lubong, ta saan amatay ti kinalinteg ti Diyos. Saan na tayo a pinarswa ti Diyos, tapno matay tayo, no diket agbalin tayo aladawan na a sibibiyag.
apal ti Diablo, tinangyeg ti patay ti lubong, ket mataytay to, dagiti kumapon iti Diablo, ti sao ti Apo. Idaydayaw ka o Apo, gapo ta insalakan na. Daydayaw ka o Apo, gaputain sa lakan. Idaydayaw ka o Apo, gapo ta insalakan na. Ket di mo ipalubos dagiti kabusol ko apagang angawandak, iti lubong dagiti natay, inanawanak, idi mangliweng-liweng nga abot, na ikuyugak kadagiti agpababa, nupay kasta, inagbiagnak. Daydayaw ka o Apo, gaputain sa lakan. Ikan tayo ti pagdaydayaw ti Apo, dakay ang mapagtalkan at tattao na, agpagdarik matlaeng ti pungtot na, ngem ti kinaimbag na agingga at dabyag, mabalin nga iti rabii at dasangsangit, ngem iti bigat ragsak ti sumukat. Daydayaw ka o Apo, gaputain sa lakan. Denggen nak o Apo, ket kaasyan nak, o Apo, tulungan nak, pinagbalin mo arag ko ti dungaw ko, sika o Apo ti Diyos ko, agnanayon asika ti pagyamanak. Daydayaw ka o Apo, gaputain sa lakan. Ti may basa na adaw iti surat ni San Pablo kadagiti taga Corinto. Nabaknang kayo unay ti amin kada kayo, iti pamati, iti sao, ken iti panakaammo. Iti gagaryo at tumulong, ken ayat yu kada kami. Iti kasta, kayat mi nga do kumamet ti paiyo at tulong, iti daytoy nga aramid. Tamuyo ti parabor ti Apo tayo Hesu Kristo. Idinto anabaknang, nagbalin anapanglaw, gapo kada kayo, tapno pabaknangin na kayo, babaen ti kinapanglaw na. Jak panggep apalaganan dagiti sa bali, ket padagsenan kayo. Ngem gapo iti dang kayo iti itatiado, rumbe nga tulungan nyo met, dagiti makasapul. Tano da kay tumet ti makasapul, ket isudan tumet tadaan iti nawadwad, tulungan da kay tumet, iti kasta, adanto pa nagpapada, kasko na tinasantuan na surat. Ti tao nga do ti inurnong na, saan ang nagsubsobraan. Ket iti bas ti inurnong na, awan nagkurangan na. Tisaw ti Apo. Yaman tayo Diyos. Alleluia, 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 alleluia. Dayawin ay tiyapo. Inayusan na ayat na, itetay ken buwana, idayaw nga awan patinggana. Alleluia, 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 Alleluia. Ti Apo at dakuma kada kayo. Gusto ko mamigyan ko. Ti panna kay waragawag tinasantuan nga ebanghelyo kas insurat ni San Marcos. Gloria, timipay ken kawa. Bimalasiw ni Jesus ket nagsubli iji bangir ti danaw. Idi addan iti igid inaribongbongan ti nakaadado at tao. Dimteng ni Jairo maysa nga opisyal ti sinagoga.
Idi makita na ni Jesus nagparintumeng kat nagpakpakaasi kan kuana. Nganin matay ti balasitang nga anak ko, umay kakadi, ket ipatay mo ta imam ken kuana, tapno umimbag ket agbiag pay. Kimuyog ni Jesus ken kuana, nakikuyog met tinakadado at tao, nga agdidinnoron itilikmot na. At da ijay idi ti may sa babae, asa nga pulo ket do atawenan nga agsagsagaba, ti panagbulos ti dara. No pay adon tinangag-agas ken kuana ket nagastonan amin a kwartana iti pinagpapaagas na di met imimbag no dikat limmallalo ti sakit na. Nadamag na ti maipapan ken Jesus. Nakilinetlet nga rod kadagiti tattao ket nakaasidag iti likodan ni Jesus. Sinagid na ti kagay ni Jesus ket kinunkunana iti bagina. No masagid kula kuma, uray ti kawes na laeng, umimbaga kon. Dagos asim mardeng ti panagbulos ti dara, ket nariknana nga imimbagan. Iti dayta kanito, nadlaw ni Jesus, nga addaman nakabalin, addapan nakabalin, arimuar ken kuana, ket sinango na dagiti adda iti likod na, sa nagsaludsod. Si asino tinangsagid ti kawes ko, kinuna dagiti adalan na makitam dagiti ado a tao nga agdidinnoron itilikmot mo ket saludsudem pay laeng no si asino ti nang sagid ken ka ngem inwaras ni Jesus ti panagkita na tapno kitaen na no si asino ti nang sagid ken kuana gapot na nabigbig ti babae ti napasamak agtigtigerger iti buteng nga imasideg ken Jesus sa nagparintumeng iti sangwanan na. Impudno na ti amin nga naaramid. Anak ko kinuna ni Jesus iti babae, pinaimbag na ka ti pammatim. Inka asitatal na, ket saanton nga agsubli ti sakit mo. Madama pay lang agsasao ni Jesus iti dumteng dagiti naggapo iti balay ni Jairo. Natayen ti anak mo, impadamag da ken kuana, apay aringgurem pay laeng ti maestro. Saan nga kaskaso ni Jesus timbagada ken Jairo kinunanakit di kaagdanag papigsaem ket di ti pammatim. Saanen nga impalubos ni Jesus ang makikuyog dagiti tattao ken kuana malaksid ni Pedro ken dagiti agkabsat a Santiago ken Juan. Idi sumangpet da iti balay ni Jairo nakita ni Jesus a kumaribuso ti kumaribuso at tattao. Agsangsangit ken agdungdung awda iti napigsa. Apay nga umariwawa kayo, sinaludsod ni Jesus apaman ang nakastrek iti balay. Apay nga agdungdung aw kayo. Saan anatay iti balasitang, matmaturog laeng. Kinatkatawaan dagiti tattao, pinarwar na amin ida, sana inayaban dagiti naganak, ken dagiti adalan na, ket semrek da iti siled ayan ti balasitang. Iniggaman ni Jesus ti ima ti balasitang sana kinuna, talitakum, kayat na sa uwen balasitang bumangon ka. Dagos abimangon ti balasitang, ket nagpagnapag na, tasangapulo ket dua ti tawen na. Kastaunay ti siddaaw da iti napasamak, ngem impaganetget ni Jesus, nga awan pangibagbagaan da iti daytoy. Baka ninyo ti balasitang kinunana. Kakabsat ti Ebanghelyo ti Apo. Oh, Kristo. Good morning. Kada kayo nga umay mangkita dito maudi nga misak. Sa kaila umay tatata pumanawakon, ala ko thank you ta umayo panagnakan ang kay madanagan. Makiturog ak pay maminsan to kumbintuyo won. Wa maminsan lang arabiin makiturog ak pay ta umalis akton. Kada kayo nga agap-gapula unyon, so di pen banggar baknutan balawan kada aging bagyo umadayo akbasit. Da kayo mga taga Santa Lucia, kandun kada Abra, kada dagita umubay ti Santa Maria, umasidegak mutbasit. Dila ang Salcedo, mga 30 to 40 minutes from here. Di jay pakayalisak jay agpadaya, ang kay madanagan. Umapapalakton ta aircon ti simbaan nyo.
Ngam nabarbaro di jay simbaan ijay papanak. Nabiit pa'y nga na i-didikar. So nga agrot-roto ti simbaan yun, mayato pa'y lakan niya may niya. Nang kay madanagan. Speaking of apal, niya, apal. Ado ti klase ti apal? Namoy ti sao nga apal? Envy. Inya Tagalog na ti apal? Inggit. Ado ti klase ti apal? Depende ye tao nga umapal. Ti kunada, addadakes nga apal. Addamot nasaya at nga apal. No nasaya at jay kananakem ti tao, nasaya at ti apal na kas pangarigang kuma. Naggraduar jay ka arubam. Wow! Inpos na. Tanagtuga. Nya? Idi kwan, nakapasanti board na, nagtrabaho, mumayat di pa nagbiag na, no nasaya at ti kananakem di tao, anya ti kunana, laingan nyo ti agbasa na kong, taumala kay tumad kin ni Manang wano ni Manong yo. Saya atin na nga tarak ng di pamilya na, saya atin na nga adalan, saya atin na nga pagbasaan, tapno, nasaya at nga apal. Ito no kuan agbalay gintumat, di dyan nasaya at nga apal, ala no kaya iyo, kasla ka magkanyak ay idi, anya ka day ta bisikleta ti apal ko idin. Di damdamok ti bumulod ti bisikleta nga day ti mapagimpasok mo di bisikleta ka uray ka lang nga day tay makakuan ito kuan agkat-katay ka kakaasi ka nga bumitbitin iyayan ti likodan na wani sangot ti manubela. Apal. Ada day ti nasaya at nga apal iso diyan no nasaya at ti kananakem ti tao. No nasaya at ti puso di tao, di apalan na agbalin nga challenge, iso ti mangkarit king kuana nga agaramid tapno sumayaat. Ngam no dakes di pano ay puso ti tao, rumwar di dakes nga. Hello. Rumwar ti dakes nga apal. Padasem agpagridwar ka, ipos mo, di jay tuga, di jay ko, kakaasin tumula nga, 75 tumula, grade na dayta. Dakes, padasim ag-business ka. Nagpatader ka ti store mo, umapal di ka arubam, nagpatader mo mismo agsango kayo. Saka ito agap-apa presyo, ang kanto simsimin na rin nga, oy, ti ko mapresyo, bakit? Inginginam. Hata na babagarog ka niya na, di ka pa ilang mabrok. Dakes nga. No, insecure di jay puso ti tao, dakes ti papanan na di apal. Iso day jay, no, agkat-katawa ka maragragsakan, agsaksakit ti dagem na. Hello? Lagi taan nyo, ti dakes nga apal, no makita na nga maragragsakang kata umasinso di biyag mo, agsakit ti dagem na. Apa yang akas jay, apa yang ata, nabarbaro mo daytoy TV me. Lakay na 56 inches kano yung TV da. Mangalat na mo ti 60. Kamabalin mo, bakit? Apaya, nakita ang di pomponek da na, ang di radyo da na, adda ka no, USB na, kadata ka transistor la, agpadpadan to mo lang nga kapitana orang ti dengdengen nyo kin duming-duming. Apay nga iapal mo pa ilaang. Dakes nga apal. Diyan no, insecure ka, na-insecure, diyan po, lawagan nyo di puso tayo. No masaksaktan ka, taad da umas asin sa bali, ala, i-check mo ta pusom. Baka dakes nga apal day ta. Hanga dakes ti agpursigi. No nasaya at di pusom, no nasaya at di kananakem mo, ala, siyak mamut, ipadas ko mamut, tabarbaring, nagbalay gimat, ngam no masaksaktan ka ta, da kayo magamin nga agatang ti bagyohan nyo magaminan nga mine ko na yung magkapanyo pa ila ipos mo ta kots nga bagyo mo anya pa ila pangipusan nyo alam mo yung adda masaksaktan iso di jay no ti puso kay sabali nagyan na dakes ti apal na han na kayat nga agprogreso ka haan na kayat nga umangat ka han na kayat nga, no, adda mabalin na kumadigi taon ka, han na kayat nga iso na makaangat kamot, italmag na ka. Dahil tidakes nga insecure nga puso, mabutang nga maartapan. Kung na natin umuna nga maibasa, ti apal, ti jablo, ti
tinangted ti patay ditoy lubong. Iso nga naman nagapal ka ti dakas, diablo ka nga taa. Kaya dadayom apaw. Kunanan libro ti kinasirid dati ti apal ti diablo iso tinangted ti patay ditoy. Iso nga no sobra naman nagapal mo nang runa no nasayaat nga apal awang problema. Challenge agbalin a challenge dayjay. Namtay ko na ako, no managapal ka adda masaksaktan ka, no agprogreso da, italmag mo, ay apaw, into ka na mo nga abakanan, pakulam mo. Iso nga tikin ba, nagapal ti jablo, kunana, iso tinangted ti patay dito'y lubong, simrek ti basol, iso adda ti patay, anya ti patay ngaming ibagbaga na to'y, hanang di matay tayo nga physical, di pan nakaisina tayo kin ni Apo Diyos. Dahil ti agnanayon patay. So nga, lawagam ta panunot mo, no managapal ka, no pababaang pangatwang jibado na, kalalaan na nga tamad. Baka imutang ti Bombay data. Nya bibiyang mo, apay nga masaksaktan ka. Inggit. Alam mo yung managapal, patayin na tiragsak mo. No dakes ta apal mo, patayin na tiragsak mo. Ngam no daytay nasaya at di apal mo, habang nga ngumangato mo di anak mo, yahe, lasay saya ateng, alabarbarin sumaya at to, nasaya at di dya. Iso nga ti kunana ti apal ti diablo, iso tinangted ti patay dito'y lubong. Iso nga no sobra ta kinaman nagapal mo to the point nga italmag mo iso garod nga ti Pilipino ka crab mentality kunana day dyan kalatay kape. Tanod dagpa nga to nga mabalin ito'y tay amin. Nadda umangat ka masaksaktan at dito ka. Luwadan nyo di puso yun niya nagyan na nasayaat agbalin a challenge agbalin atari wenno dakes. Lawagan nyo dayay. Baka no, senior citizen kan ka, managap-apal ka pailaan. Di ka pala ipapati, aglualo ta dandani ka pumusa yan. Apa yan nga nalawlawa, dagaan na nga siya. Ing ka pala yan, alis ta mohon. Lawagan nyo, di kayo panunot, no, andyan di nagyan na. Iso nga no, di apal no kunada, either challenge, lapadasik mamet, tapno na sayaat, pagadalik man, wenno madi. Diyan nang ti patay dito'y lubong. Kitaan nyo. Tataapal, patay. Ti topic na ti first reading niya, patay. Ito yung may kadwa nga maiba, ito yung maiba, may nga naganan. Ito yung ibanghilyo tayo, duwang senaryo tinapasama. Babaeng agpadpadara, how many years? 12 years. Nausar na amin nga kwartana nga nagpapaagas. Ad-damot nga nagbulos. Tila tarigagay na anya ti kunana, masagid ko lakat dayjay bado na umimbaga kon. Di patay nga imbaga na ito'y umuna nga maibasa, ito'y naikkan tinamnama dayjay babae. Naikkan tinamnama. Kaslamag kanyayaw. Mapanggay amin nga ospitalan. Nala maibos ta kwartamon. Tano daduma ka di tayo magkayat ti maagasan. Ingkag pa check up nay itaam na nga ato ta kolesterol mo. Hangka nga mangan unay ti kastoy no kaya mo pa iti agbiag adamot agas. Sayang kag punsyon di ka aruba. Agsublikan to manan. Nay nangato tayo rin mo agpilay-pilay kan adamot agas. Inton na ibos aminan ay awanan talaga nga nakaron agpiwis kan. Naibos mo to amin niya kwartamon, nalwadan nyo, da kayo nga managurnong. Dandani kamatayon, iruar mo amin niya kwartamon, minil-milyon, kayat ko pa iti agbiag, pagan anong ta milyon mo, pangpuor dan to kanyam ano makirmit ka. Awan ton, into no hangka nga maagasanan, tintula problema mo, apaw, madimutan, ada madamdamag ko jay, adin no ti kamayatan nga pagagdamaganda kasilagan napigsakan no nga mga gas apo mapangkamutan. Siyempre in give up di doktoran ala pangkamutan gumatang ka dito ilana 2,000 daytoy. Dala ka karorayam
Maudin da babae, nagpapaagas. Ngam awanan, nag-give upon, awan, nag-surrender isunan. Ngam nadamdamag natin maipapankin ni Apo Jesus, kaslamulakan niya yung anya. Ada nadamdamag yung maudin. Awanan ti sanikwana, awanan ti mabalin na, awan torainan, awan aminan, may salaengan dayjay. Masagid na laki di umimbagan. Kinapasamak imbimbag. Dayjay patay, dayjay agsaksakit nga awan namnaman na imbimbag. Nakarkaro di anak ni Jairo, official ni Jairo. Kaya na nga sa una, da kwarta na. Mabalin na nga ipaagas. Nga magnangabit kin patay. Di anak na, balasitang. Kaya idi naagasan di babain nga nang sagidan, tatako na daham mo nga taktakan ti maestro, tanatayan di anak mo. Sumangpagdadyayan, ay adda magdudong awan. Nagitay dong aw yo, awan sapay makaikabesa ti dong aw tatan. Adapi agdong-dong aw no, danatay awanan. Daytay no dangan oren no, danatay ito nga mapunpun ka, tila dong aw dan ka. Awam mutan daytay dong aw, inang ko ya, laom dati posporo, ito muntaw. Pauitan pa'y lataw na tayo, may so pa'y awitan na mat, no napukaw nagtadalan ta posporo, diyan, anda nga nakapanjilangit, ikan na ba inti pagplete nanto kano ta ipauit nanto kano ta igatang na tabako ijay langit kano napukaw na taba inti di adda nga nakagandano nan. Awanan dagdong iyan nagdudong aw da tatamutan ka modern ti dong awan niya. Nya na ganan sa balimutan baybayadan yo mataglong awan nakalugan ti pick up han. Last night ka umay dadong awan nagmayat ta kantada dapay dancer da. Anya tidong auda, datan data. Anya na agsipot-sipot ka, kung kunada mo ijay natayon ka na tayo lagarodan, nagbabae ka. Nawanan tidong autatan. Modern. Kada yan nadanon na, natayon di anak na Jairo. Na, nya na ganan, na agsasangi da. Kakunan ni Apo Jesus, agtal na kayo niya ti kamaribuswan nyo, maturog, nagkakatawa na, nagjag sa sangit, maturog ko na ni Apo, binalbaliwan na yun dong awda. Maturog ko na, pinapanaw, nagkakatawa na pimanaw, nga ruda, nyati ko na yung babae, bumangong ka. Ni Jairo na ba, nang mabalin na nga ipa-hospital, ngamawan tinamnaman. Nila Apo Jesus ti kinamangnan. Maudi, kunana di ka, to the last, may salang lamok nga agperma, awanan ti bibiyagnan, no di jay lapamatin ni Jairo, kundi jay babae. Kabimangon, nagpagnapag-napa ka ninyo, tap na ipakita na nga mga si bibiyag isuna pa ka ninyo, kunana. Kanya ti ibagbaga na kanya tayo diti kakabsat. Ti apal, patayon na ti tao. Patayon na ka ti apal. No managapal di pusom, no dakes nga apal, takawon na ti ragsak mo. Haang kapulos nga naragsak. Nga mabalin nga agungar, mabalin nga umimbag ka. Anya di jay, masagid mo lakad di bado na. Kahit na nga sa pamati kini Apo Jesus, agasan na ka. No, dali pakarikutam, pakadandanagam, sakit mong han nga maag-agasan, uno anyaman nga problema nga kasla nakarigrigat, sagidem ni Apo Jesus. Tapno agbiag ka, agsubli ka, agbiag ka naragsak. No, da ni Apo Jesus, king ka no, nagungar kan, sinagid na ka ni Apo Jesus, nagungar, mabalin mo, ti agbiag ka naragsak. Anya tinangay ng agas da ito, inya ti ko na ni Apo Jesus, babae, pinaimbag na ka, tapamatim. Pinaimbag na ka, tapamatim. Kunana kin ni Jairo, papigsaem ta, pamatim. Kano nasayaat di jay apal mo, no nasayaat di jay tartarigagayam itibiyag, ala, kaya mo mati agpabasa, kaya mo mati ag business, kaya mo mati ay guminawa ti biyag na papigsaem ta pamatim, haam mo nga pagbalinan adakes ta apalam. O paunagam di pamatim. Isu timbaga na kadagitoy duwa. Kakas di malaang ti biyag tayo kakabsat. Apay nga di jay babae,
naagasan, kapo di pamati na nga ruden nga awan pulos gawgaway nan, may salaengen, masagid na lang ni Apo Jesus. Ni Jairo naturay na, ay mga naturay, nabilag ta soldado garod, official, at da kwarta na, ngem awan tilaban dayjay, bilag na awan laban di sa nikwana, pamati laeng tinlaban, kas jay magkanya tayo. Isogarod nga no daduma ka haan nga agaramid ti milagro ni Apo Jesus iti biag tayo taapay at dapay lagamin ikarkarit tayo. At dapay la nabati atang sit tayo. At damot sa nikwak. At damot turay ko. Nakaposisyon akmat. Napigsaak pay maglaeng at dapay maglatalen ko. Isungar nga di pamati no daddo mamaksayan ta apay adda pay lagamin pagkarkarit tayo. Ngam natuladen tayo diti babae awanan tinamnaman na maudin. Di jalaengan pamati na kini Apo Jesus isu dayjay no anyaman ti pagdadaanan anyaman ti pakarigrikotan anyaman pakarigatan anya ti ibagbaga na kanya tayo papigsaem ta pamatim umasideg ka kini Apo Jesus sagidem. Kanya ti mabalintay nga ibaga. No medyo madinagyan na di puso mo niya ti bagam kini Apo Jesus. Apo sa gidem man to'y pusok, ta maikat dahi ti managapal ko, kayat ko ti agbalin anaragsa. Apo sa gidem man dahi to'y pusok, ta maikat dahi ti gura nga nakamula, kayat ko ti agbalin anaragsa. Apo ikat man dati kinatangsit ko, tama agbalinak ana pakumbaba, takayat ko ti agbalin anaragsak. Amuyo ta natangsit, amuyo dagiti natangsit, ti amuyo naragsak da. Polos. Awan ragsak na dayta. Apo sa gidem man dati pusok apaya natayon iti dayta kinaman nagapal nga insongsong ni Diablo. Takayat ko ti agbiag. Naanya ti nagbiag nga kunana addaan ragsak, addaan nasaya at nga panakilangan, addaan panagayat, nagbiag kan. No daddo mga urte ko na akon ulitin tayo, day jagamin ti mangpatpatay, no madi nagyan na, haang kang agbalin nga naragsak, puri ka sanikwa, maami nga sanikwa, addan tulat ta mga artap kanyam. Ala kakabsat nagmayat da ti karit na kanya tayo, niya ting karit na kanya na, pinaimbag na katapamatim. Kuna ni Apo Jesus kini Jairo, papigsaem ta pamatim. Pamati, iso nga nakaramid ti milagro, gaputi pamati. Apay nga nga gargaraw ni Apo Diyos itibiyag tayo. Apay nga kaslahan nga trabaho ni Apo Diyos itibiyag ko, baka nakurang mo di pamati. Baka dapay laeng reserba tayo. Baka dapay la iduldulin tayo nga armas tayo, nga ipagarup tayo, kakaya tayo. Sino mang tiragsak kin biyag kanya tayo, naunag apamati. Paduyak-yak tayo iti pamati, mamati ak iti maymay sa Diyos, ama aman nakabalin amin, anamarswa iti langit ken daga, ken kadagiti amin amakita, ken di makita, ken iti maymay sa nga Apo an Heso Kristo, bugbog tong anak ti Diyos, nagtao diti ama ti sakbay ti amin a tiyempo. Diyos sa nagtao diti Diyos, silaw ang nagtao diti silaw, napaypayso a Diyos sa nagtao diti napaypayso a Diyos, naiyanak saan anaparswa. Diyos sa kasmetlaeng iti ama, ket gapo ken kuanan aramid dagiti amin nga adda, gapo kada tayo nga tattao, ken gapo ti pannakaisalakan tayo, immulog ang naggapo sa dilangit, ket nangala iti bagina iti tiyan ni Birhen Maria, iti pannakabalin ti Espiritu Santo, ket nagbalin a tao, kas tamet anailan sa iti krus, gapo kada tayo, iti panagturay ni Poncio Pilato, nagtutuok ket naitanem, nagungar iti maikatlo nga aldaw, kas palawagan dagiti nasantuan a surat, imulit sa dilangit ket situtugaw iti makannawan ti ama, umay tumanen asidadayag, tapno ukumen na dagiti sibibiyag ken dagiti natay, ket ti pagarian na dinto agpatingga. Nga po ken mangmangted iti biyag, iso agtao diti ama ken ti anak, ket pagrukbaban ken daydayawen, ama itimpuyog iti ama ken iti anak, ket nagsao babaen dagiti propetas, mamati akmet ti iglesia maymaysa, santa, katolika, ken apostolika, ipaduyak-yak ko ti maymaysa a bunyag,
apakapakawanan dagiti basbasol, namnamaek ti panagungar dagiti natay, ken di panagbiag ti lubong a masakbayan. Tayo umararaw iti mananga si unay a Diyos, natipon-tipon tayo akas maysa nga arban, tapno agkamang tayo adumawat ti panangaasi na, kas ti panagdawat ti opisyal ti sinagoga iti tulong ni Apo Jesus. Si papakumbabatay nga rod nga umararaw kat kuna tayo, Apo patibkarem ti pamati mi. Ako patid kirem ti pamati. Agpaay kadagiti mangiturturong iti Santa Iglesia ni Santo Papa, dagiti obispo ken papadi, tagbalinda kas ken Jesus, ama nga asi ken manakawat kadagiti kasapulan, dawaten tay ti Apo. Ako patid kirem ti pamati. Agpaay kadagiti pagulo dagiti naduma-duma nasyon, tapno sanda nga agsarimadeng nga aggaramid iti nasayat para kadagiti tattao nga iturayanda, dawaten tay ti Apo. Apo Patid kirem ti pamati. Agpaay kadagiti kakabsat tayo ang mapukpukawan iti nakatulikuan a pamati, tapno babaen ti panangibabay ti Birhen Santa Maria, maluktan kuma dagiti isip da ngagtalinaed iti nakaisigudanda a pamati, dawaten tay ti Apo. Ako patid kirem ti pamati. Agpaay kada tayo nga da ditoy, tapno si titibker kumakanayon ti pamati tayo, ken Kristo nga iso ti gubbayan ti pigsa, ragsak ket talinaay ti biag, dawaten tay ti Apo. Ako patid kirem ti pamati. Agpaay kadagiti masakit, dagiti balod ken ulila, tapno sanda kuma ang maawanan iti namnama, ket agtalekda iti managayat ti Apo, dawaten tay ti Apo. Ako patid kirem ti pamati. Agpaay kadagiti minatay tayo, tapno maragpatdan ti panaginana ti sirong ti Diyos ana marswa, dawaten tay ti Apo. Ako patid kirem ti pamati. agulimet tayon tayo met dawaten dagiti bukod tayo apanggep. Dagiti panggep ti pamilya tayo. Intay mo ti karkararagan dagiti kakabsat tayo adimawat ti tulong tayo amay karkararag kadakwada. Kumararag tayo. Apo patibkarem ti pamati mi. O Diyos agubwayan ti ayat dagiti unnoy mi nga anak mo. Di na kam kumangarod paayen. No pay managbasol kami. Ket awan ti kaikaryan mi dawatin mi dagitoy itinagan ni Jesus nga anak mo ken apo mi. Amen. Ida tumiken ka, Apo, nagragsak ni nga anak mo. Pagyaman miken ka managparabur nga ama. Awatem pasan tuem ida, daytoy tinapay pasan tuem kuma. Ken daytoy arak ngay taida tumiken ka, ket sapay lakuma tamay kariday ti padaya. Apang supapak mit kinadungom o ama, daytoy tinapay pasan tuem kuma. Ken daytoy arak ngay taida tumiken ka,
Kitsa paila kuma kamay kariday ti padaya. Apang supapakmit kinadungom o ama. Ida tumiken ka apo. Sagot mi anak mo. Pagyaman bikin ka panagparamur nga ama. Awate pasantwe mida. Daytoy tinapay pasantwe kuma. Kenday tuy arak ngay taida kumiken ka. Kitsa paila kuma kamay kariday ti padaya. Apang supapakmit kinadungom o ama. Kumararag tayo kakabsatap na datayo ken dagiti adaton tayo. Makaay-ayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin amin. Tiya po awaken na kumadagiti daton kadagita imam. Ket may paaya pa kay daydayawan, ken pa kay gloryaan tinagan na, ken kastamet apagimbagan tayo, ken ti kadagupan tinasantuan nga iglesia na. O Diyos, ipaay mo ta grasyam babaan dagiti sakramentom, aramidam kadi, tababaan tinasantuan nga Eucharistia, mapudnuan mi ti agserbikan ka, gapo ken Kristo nga apo mi. Amen. Ti apo adda kuma kada kayo, Basta ko ma'am. itag-ayo dagita puspuso yo. Dalas tagay tiya po. Agyaman tayo, iti apo at Diyos tayo. May karigit rumbeng. Pudno na ya may karigat rumbeng annong migat pakaisalakanan mi ada kami iti amin na tiyempo ken disso agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama man nakabalin gatag nanayon a Diyos. Tabigbigan mi apakaitanukan tagloriam asika a Diyos adi matay saranayom ti tao ana ikari amatay. Tay dinarep kanen ti langit iti managbasol a tao. Impaay mo ti panangisalakan mo babaen tinasantuan akin a tao ni apo mi a Heso Kristo. Ket gapo ken Kristo agdaydayaw itadayag mo ti ehersito dagiti angheles. Isudang agraragsak nga agnanayon itasaklang mo. Ket dawaten mi ti palubos mo kuma, tay timpuyog mi met nakurapay ati magmigat kunami adi agsarday. Santo, Santo, Santo ti Apo Dios dagiti amin aparswa. Ti langit ken naganap mo dagiti pakay daydayawam. Hosanna, Hosanna, Hosanna iti kamatwa. Hosanna, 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 Hosanna iti Madaydayaw iway itinagan ti Apo. Hosanna, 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 Hosanna iti kangatwan. Hosanna, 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 Hosanna iti kangatwan. Pudno ay apo, abiig ka akinasanto, kat sika ti gugwayan, ti amin akinasanto. Dawaten mi nga rod, ti paay mo, ta espiritu mamang pasanto, kadag ito'y adaton, tapno pagbalinam, kat ti paay mo ida, kada kami, abagi kandara, ni apo mi, a Heso Kristo.
Isu idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina tapno agtutuok nangala iti tinapay nagyaman ken ka pinispi sinasana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy tadaytoy iti bagik isu a mayawat to a maipaay kada kayo. Kastamet akalpasanday di panangrabiida nangala iti kalis nagyaman manenken ka sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy tadaytoy iti kalis ti dara ti baro ken agnanayon atulag isu a maibuyat to a maipaay kada kayo ken kadagiti adu a tattao tapno mapakawan dagiti basbasol aramidan nyo daytoy a pangilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pammati. Babaen ti krus mo kinin ka panagungar, inna kamin salakan, sikanan lubot ti sangalubungan. Iti ngarod pa nangilagip mi ti papatay kan panagungar ni Kristo. Idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag ken ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken kata impaay mo a maikari kami, ngadda ditoy saklang mo, kadag serbi kam ken ka. Dawaten mi apo, tada kami a makirano diti bagikan dara ni Kristo, pagkaykaysaan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kadapo ti iglesia manaysak na piti sangalubungan, kat parayrayom ti ayat na ana Diyosan. Laglagi pam met ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlo nga arsobispo mi, dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pampay apo dagiti kakabsat may pimusayan asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo apagakitaan daken kay ti rupan-rupa. Dawaten mi apo ta ipaay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma amay karikam amin iti agnanayon abiyag. Ket makiranod kam to ken inggasatan a Berhen Maria nga ina ti Dios ninagasat a Jose nga esposo na dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin na sa santo isuda a nakapudno a nagserbi kan kaditoy daga magikadwa kam to kadmet kadakwada a mangitantanog ken mangidaydayaw ken ka gapo ken Jesu-Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo sikakaysa ken Kristo ken iti sidong ni Kristo iti timpuyog ti Espiritu Santo iruknoy mi ken ka manakabalin nga ama ti amin adayaw ken gloria iti agnanayon nga awan ti enggana. Amen. Amen. Intay umararaw iti ama katlualwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Mangingadat sa langit, madaydayaw matinagan mo, dumteng ti pagarya, matungpal tinagan mo, dito'y dagata sa dilangit. When dito'y dagata sa dilangit. Idem kadakam ti aldaw ito'y di kanen miti. Patinayon aldaw pakawanem dagiti basbasulmi akasmet pambakawani. Iti basul dagiti nakabasul kada kami, di nakammet baybayan
ngao manugod, iti suliso, ket isalakan naka, ipidakes. Dawaten mi kan kaapo, ta isalakan na kami, kadagiti amin na pagdaksan mi, itdam kada si aayat ti kapya, kadagiti aldaw mi, kat babaan ti panulong takaasim kada kami, kan kanayon kumalaeng, iti basol mailisi kami, ti amin ariribok maikanawa kami, kabayatan di panangururay mi, ti kinagasa tanamnamaen mi, ken iti yaay Neso Kristo anang isalakan kada kami. kakupam tituray ti panakabalin kindayaw tagnanayon itintog sa O apo mi a Heso Kristo kinunam kadagiti apostoles mo kapya ti batik kada kayo, kapya nga aggapukan niya ti ited ko kada kayo. Saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingan, no di kat ti pamati ti iglesia. Kat kas mayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasi kan kuana, ti kapya ken panagkaykaysa, si kang agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ti kapya ti apo kan kanayon kumangad da kada kayo. Basta kumam. Iti napakumbaba kinapnuan ayat apuso ipaay tayo ti kapya iti tunggal maysa kada tayo. Kapya kada kay aming kapya. Cordero ti Diyos, amang ikat kadagiti basbasul ti lubong, kasiyan na kami. Cordero ti Diyos, amang ikat kadagiti basbasul ti lubong, kasiyan na kami. Cordero ti Diyos, amang kadagiti basbasul ti lubong, item kadakam ti kapya. Hadtoy ni Apo Jesus ti Kordero ti Dios sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong nagasat tayo anaayaban iti daytoy apadayana. Apo jak may kari nga umay ka kanyak ngem ti may sala nga saom mapay mabagton toy kararwa. Siksika o Apo, di bilig mi, panakaawan, inakapsut mi, panakapakawan, pagkurangan mi, iturong mo Apo, ti panagbiag mi, ti ayat ti Diyos,
hintay rambakan, grasya na asagot, pagraramanan, taiso tibiyag, amin nagapuan, rigat kinamay, Diyos pagkamangan, anyaman na banag, tintay birukin, anyaman na riga, tintay parmiken, wen nga agpaiso, ti Diyos tulaeng, kirit ken namnama, tinto agleme, ti aya ti Diyos, intay rambakan, grasya na asagot, pagraramanan, taiso tibiyag, amin nagapuan, rigat kinamay, Diyos pagkamangan, inayayat mo apo, dagiti na panglaw, nakakaasi, dagiti mawaw, asken ka o apo, balinen nakam, tapno ti ayat mo, di may paidam, ti ayat ti Diyos, intay rambakan, grasya na asagot, pagraramanan, taiso tibiyag, amin nagapuan, rigat kinam ay, Diyos pagkamangan, hanabana, ket nagrigat ka, agpaay ti amin, amin ha parswa, panakaadipe, amin nakita, itid mo ti init, ti waya-waya, niyaya ti Diyos, hintay rambakan, grasya na asagot, pagraramanan, taiso tibiyag, amin nagapuan, rigat kinam ay, Diyos pagkamangan. Huwa po Jesus, sumay ka, dito'y puso kang naed ka, ikutan to'y biyak kukin kararwan, tapno diyak to may sinaken ka. Iturong nakadwa po, tarabaye maladay to'y nuno, tapno agserbi ka si pupuno,
aging gatungpal to'y biyag ko. Tati ayat mo, isuwa po ti biyag ko, ket ti asip, isuwa po ti kiret ko, ket ti bilin mo, isuwa po ti bagnos ko, nga agturong kinapudno. Kumararag tayo. Ipaay mo kad apo, taday tinasanto na sakripisyo nga indaton mi, kanti komunyon nga inawat mi. Iranod da kami itibiyag mo, ana Diyosan. Iti kasta kan kanayon ama ikallay sa kamken ka, iti nalagda panagayat, ket patauden mi. Dagiti di madadael abunga ama ipaay iti langit. Gapo ken apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, iso magipagbiag ken magipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios ngagnanayon nga awan ti inggana. Kadagitay pumaroki apo, ti dawat ni Apo Glenn, tinto umuna nga misa na ditoy, kahaan nga into no bigat apo Martes to. Ipakamudan to di oras kas larabiin sa ti dawat na napintas no data yung nga pumaroki nga mang pasangbay di jay sumaruno nga pa di tayo. Jay papanakmet no nyan to di misa, hanyo mga damagan na ang kay nga umay, ang kay nga taga di jay niya. Ti apo adda kuma kada kayo. Bendisyonan na kayo ti man nakabalin a Dios, ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Amen. Nalpasen ti nasanton a misa, intayon iti ayat ken kapya ti apo. Nagyaman tayo ti Diyos. Naimbaga bigat tayo amin apo. Aldaw panagyaman tayo kakabsat, yaay ni Jesus Dios tayo kinayat. Adungal daw ti naglabas kaniyat, ngem tuyen ti mangten, puno aragsak.